Mutima wanjye, uri inyenyeri imurikira ijoro ryanjye. Aho ujya hose umutima wanjye uragukurikira, kuko ari wewe nahisemo kubana nawe. Nta zahabu, nta mafaranga bingana n'urukundo umpaye. Iyo mfashe ukuboko numva isi yose impindukiye nziza. Urukundo rwacu ruzohoraho, nta muyaga uzorusenya. Nzoba iruhande rwawe mu byishimo no mu bigeragezo. Uri umutima wanjye, uri ubuzima bwanjye. Nzogukunda gushika ku ndunduro y'ubuzima. Iyo umwenyuye umunsi wanjye uraka. Iyo umbwiye ko unkunda ndakomera. Uri inzozi zanjye zabaye impamo. Uri urukundo ruzuye amahoro. Reka tubakane ejo hazaza heza, twizigirane kandi tubane. Urukundo rukuri ntirwigera rushira, rurakura uko imyaka igenda iza.